Omupooriisi ogu Kule Yusuf akakwatwa n'abandi bantu bashatu abarimu Denis Blessing ou barikumanya nka Denis Pharmaceuticals hamwe na Tom Bwambare bwanyima y'okushangwa n'emibazi ya gavumenti ohabaire harimu n'ebokisi z'omubazi gw'omushwija. Ahari aba, Tom Bwambare akaikiriza omushango nikwo kooti kumuheereza ekifubiro ky'okumara omu nkomo ameezi 20 kandi AIP Yusuf Bwambare hamwe na Denis Blessing owashangirwe aine eduuka y'emibazi ataine layisinsi, kooti eshaziremu kutandika kuhurira omushango gwabo aha biro 14 by'okwezi kwa 11 omwaka ogu. This case is heard expeditiously, the accused is paranoid to the 14th of November. Your Worship, I have no objection to the application. We shall dispose immediately in minutes. Aba hoona abarikurabira omuri rooya waabo bateireyo okushaba kw'okwemerererwa kwonka kooti eyebembeirwe omuramuzi Gloria Achibani Mung ayangire okushaba kwabo. So we pray that your worship this court uses its humble discretion and release the accused person on bail. He lives in Kyenjojo, he went up school. That inquiries into this matter are already completed and we are ready to hear this matter expeditiously, Your Worship. That's why I'm praying that the sureties are found unsubstantial and this bail is not granted. Gashakwa Nagud Fatuma omuri Kyenjojo.